20 along Sixth Schedule pulo. Paragraph 20 ateng pen abangke Sixth Schedule henlo, o Sixth Schedule alo athui henlo, kangtuinei alo athui lo. Ladak ke komane CEM ta arkan je dunlo, MP ta arkan dunlo, MLA ta arkan dunlo labangke. Isi Sixth Schedule angkang abangke lahenlo kangtuinei alo athui. Lalo kali, basic concept lo labangke. Itum pini kachetong cheng lang masi lahai alam chethan nangkoklo. Training asonsi, nangtum ning kachini atum ta dolo neli ning the, sitame kachinine atum ta dolang mene lasi. La basic alam nangtum chethan nangkoklo. Lasi, Sixth Schedule along pulo, lapen India a-constitution along pulo, Article 1 along pulo, je nangmethang adet amen chirnoi pulo. Lasi Article 1 along ateng pensi ilitum India mate Bharat pu amen kachir ajakong long. Songbidhan alongsi dokdok kadi, kopisi keklem unji ma, keklem un-e ma, di aron ya. Lasi hala Article 1 along toklo, nangmethang adet kekimji amen, nangmethang adet amen chirnoi pusi, halaso ateng pensi itum India adet pu amen chir long. Lason thakthaksi la Songbidhan su, inglong aso det aphan, tribal atum aphan, ilitum aphan tame Sixth Schedule ateng pensi ilitum, paragraph 1 ateng pensi ilitum jakong longlo, Karbi Anglong Autonomous District pulo aphrang ke, non ke Autonomous Council ilitum chir long. Jongsi ilitum Sixth Schedule ajakong longdundedet pusonte, pini arni ilitum Karbi Anglong Autonomous Council hadak chetong un-e. Komane amen si do hadak, kopine Bihari Autonomous Council tong mani ne, kopine Gorkha Autonomous Council tong hadak mani ne. Sita itum Sixth Schedule kelongdunlo. 1951 aningkan longdunlo ajoksi, paragraph 1 ajakong pen itum hadak labangso along longdun. Laso court pen ta case nangchepahaidetlo. Chepahaidetlo, India democracy aron ateng pen, democratic ateng pen pulo tangte, det kachari atum komatlo, lake muluk atumsi kangvai titi. Election pen kehai atumsi, rat aphan keklemji aphan, mate voter list aphan keklemji noi, kopine development keklemji noi, halalatum suna ajakong do. Laso apotsi, APHLC atum election haihedet apotsi, council atum aphansi High Court pen order vanlo, chiklo jon throk angbong nangtum voter list tribal atum aphan det semar pinoi pu ajakong nangpinoi. Sita chiklo jon throk kalilo, non ke ningkan throksi nerkep par thuyerlo, lamta Tuliram Ronghang leadership pen mang klem thekthedet. Klem haihedetlo, lapu jo. Lasi, nelitum mathalo je, APHLC atum kachesong labangke itum aron ateng pensi chesong nangkok. Case kipidam pen chesonglo, PIL court along kipidam ateng pen chesonglo, la nanghailo. Sita hala kehai jode chokche. Ilitum election hai nanglang. Jongsi ilitum aparty council along election haidetlo pulo tangte, halabangso ilitum kehaitang order abangke a-file along pen chelho joknoi, lake ilitum klemphit ta joklo. Court atum ilitum aphan thang pudun un-elo dei. Sita non ke ilitum council along ingni longledet ma, ilitum kehai a-file ilitum che-ot dong do si ilitum dokok. Lasi election haivek nangji abangke ilitum chedan nangkok. Pupedet ilitum election na chedan un-e. Tuliram Ronghang atum si labangso separate voter list semarle pusonte, pini arni APHLC election asunde, APHLC amahang ta thek akam ta ave. Lasi, ilitum kachesong lake lamso kachesong kali. Lasi kadokave ta mathakrang nangne. Nelitum aphan, APHLC asongja atum aphan, ko-an ne nangkachinek.